Hallelujah. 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 Bawipa nih chuan pe dih hna seh. Nan dihlak le Senthang Christian Fellowship cungah Bawipa na chuah thar in tlung ko seh. Kha tuzan cu toidornak lamtluan toidor nun timi Pathian bia kan hrawm hna lai. David nunnak kan zoh lai. Zeitluk in dah David hi toi ah aa dormi a si i Bawipa nih a cawisang. Saul kha zeiruang dah Bawipa nih a ṭhumh a thlak? Toidornak lam i kalmi David kha a cawisan i ai phorhlaw a ruam kaimi Saul kha tangah a thlak timi David le Saul an nunnak lamtluan zoh in Pathian bia kan hrawm hna lai. Samuel ukhatnak dal 24 Samuel ukhatnak dal 24 a hme pali a donghnak te le panga ka rel lai. Cun David cu a tho i a thli tein Saul puan kipar kha a va hleh. Cun a hnuah cun Saul puan kipar a va hleh caah khan David cu lungsivang in a um. Mi puan kipar te hei hleh sual kha David cu a si a vang. David lungsivang na um timi kha conscience conscience a chiaṭha hngalhnak kha sivang in a um. Ka palh sual ko lo maw tiah ai chir taktak. Ha a me 14 kan rel ṭhan lai. Israel siangpahrang nih hin ahodah chuah hnawh? Ahodah na dawimi hi a si? Uico thi cia, uihli, uihrik a si ko. Hakha nih uihli an ti. Thlantlang nih uihrik kan ti. Cun rel rih lai. Samuel ukhannak ṭhiamṭhiam dal 26nak hme pariat rel lai. Khi tikah Abisai nih David cu Pathian nih nihin ah hin na ral cu na kut chungah an pek ko. Cucaah fei in voikhat chunh te ah amah hi vawlei ah bunh chih ko ning voi hnih ka chun lai lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw David nih Abisai cu amah kha hrawk hlah, amah kha hrawk hlah. Zeitintiah ahodah Bawipa chiti thuhmi cungah a kut a sam i mawh loin a um kho lai tiah a ti. Cun David nih Bawipa nih a nunh bangin Bawipa nih a thah te ko lai, asiloah a thih ni cu a phan te ko lai, asiloah raltuknak hmun ah a kal lai i a lo tlau te ko lai. A tanglei in a luhram i a ummi fei kha le hranthawl kha la law kal u sih tiah a ti. Cucaah David nih Saul lu hram khan fei le hranthawl kha a lak hna i an kal. A tangah Bawipa sinin mitkuh thut kha an cungah a tlung i an i hngilh dih. A nga. Cun David nih Abner cu bawipa na si lo maw? Nangmah bantuk ahodah Israel mi lakah a um? A si kun ah zeicahdah siangpahrang na bawipa cu na kilven kun lo? Zeicahtiah mipa pakhat nih siangpahrang na bawipa kha thah awkah a rak luhhnawh ṭung. Hi thil na tuahmi a ṭha lo. Bawipa a nun bangin nangmah cu thih awkah nai tlak, zeicahtiah Bawipa chiti thuhmi na bawipa kha na kilveng kho lo, na kilveng lo. Kha cun a me 20 le a me 20 ka rel ṭhan lai mu. A me 20. Cucaah cun ka thisen hi Bawipa hmuh phak lonak vawlei ah luang hlah seh. Zeitintiah vaking ka awk ah tlang cungah ram a vaimi bantukin Israel siangpahrang nih ka nunnak kha hlawh awkah na rak chuak cang a ti. Hika hin Lai Baibal nih a hrelh sual. Israel siangpahrang nih ka nunnak timi kha Israel siangpahrang nih uihli uihrik ka nunnak kha hlawh awkah a ra chuak cang. Lai Baibal nih uihli uihrik ti kha a hrelh sual. Cun Samuel uk hnihnak dal 16. Samuel uk hnihnak dal 16. A hme pakua. Khi tikah Zeruiah fapa Abisai nih siangpahrang sinah cun zeicahdah hi uico thi cia nih hin siangpahrang ka bawipa cu chiat a serh len ko hnga? Va kal ning law a lu khi va chok tuah ning tiah a ti. Sihmanhsehlaw siangpahrang nih cun a thawh i, nannih Zeruiah fapa hna, nannih nan i thlaknak zeidah a um? Bawipa nih amah cu David kha chiat va ser tiah a ti i chiat a ka ser a si ahcun zeicahdah mah tu cun na ti? A hme 11 a donghnak lei te kha zeitihmanh in ti hlah u, chiat cu ka serh ko seh, chiat cu ka serh ko seh, zeicahtiah Bawipa nih pei a fial lai tiah a bia Bawipa nih thar in thluachuahnak a piakpiak ko seh. David cu uico thi cia uihrik tluk ah ai chia. Uico thi cia uihli uihrik tluk ah ai chiami pa kha Bawipa Pathian nih siangpahrang vialte ah cungnung bik ah a ser ve lai. Salm 89 a hme 27. Amah cu ka fater ah ka ser lai i siangpahrang vialte lak i a ngan bik ka siter lai. David cu Pathian nih siangpahrang vialte lak i a ngan bik ka siter lai. A nunnak a bu ah uihrik tluk ceu i uithli tluk a chiami pa kha siangpahrang ah sang bik ah a cawi lai. A bia Bawipa nih thawng a chuahpiak seh. Senthang nih uihrik nan ti maw uithli nan ti? Uihrik, uithli. Ke Hakha in a ti. Uithli. Uihli tluk ah ai chiami David cu Pathian nih siangpahrang lakah sang bik ah ka cawi lai ti. Tuzaan cu toidornak lamtluan David nun kan zoh hna lai. Kha thla ka van cam ta lai tawi tein. Hallelujah, a ṭha tukmi vancung khuami ka Pa na min thangṭha ko seh. Adam ah chiat na ser i cross ah na thahmi nomang ka minung hlun cawl lo le lang lo in ka thup law ka nun duhnung Khrih Jesuh nangmah na muisam i lang law Thlarau Thianghlim nangmah aw aan ṭhawnnak power in biatak chiti thu in kan cawnpiak law kan dihlak caah toidornak lamtluan a zulmi le na cawisanmi minung kan phak tiang sinak biatak kan hngalhter ko ti ka duh. Jesuh Khrih min in thla kan camṭi kan Pathian. Amen. Kha tuzaan cu tawi nawn tein zan kha sau deuh rua ka ti le kha Bawipa nih zei bantuk dah a cawi hna? tang i ai dormi kha a cawi hna. Hi ka van chimh ta la. Minung tampi nih kan ruah pah tawnmi cu Pathian fa, Pathian sal, Pathian hawikom ti kan lungtliang lo. Pathian fa timi cu a hrin ṭhanmi paoh paoh Pathian fa kan si dih. Pahnihnak, Pathian sal, God's servant, servant, a sal. Sal timi cu amah nawl i zeihmanh a tuah ngam ti lomi khi sal an si. Ka bawipa nih a ka sik lai, ka bawinu nih a ka sik sual lai tiah a bawipa le a bawinu mit lawng a zoh bak i amah nawl rian ṭuan ngam ti lomi khi sal a si. Pathian nih ka sal Moses a ti. Ka sal Joshua a ti. Ka sal Daniel a ti. Ka sal Samuel a ti. Ka sal David a ti. Khrih kha vawlei ah a ra le Pathian sal Jesuh Khrih a ti hoi cu. Sal hi a sang taktak mi nun a si cang. Amah nawl i zeihmanh a tuah ngam ti lomi khi sal an si. Thla kan cam le kan thei tawn lo le thla kan cam duai mai le Bawipa na sal nu hi na sal pa hi na ti cio le kan sinai sai lo ti kha Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah! Fa kan si. Fa luhlul, fa chim har tete. Sal, God's servant. Ka sal Moses. Amah lawng ami tong am ti lomi sal. Ka sal Joshua. Ka sal Samuel. Ka sal Daniel. Ka sal David. Paul nih Khrih sal ka si ai ti bak ve. Peter nih ai ti ve. James nih ai ti ve. Kan nih cu kan nai sai lo. Phungchim lai ah khin thlacam bawmtu ka van sawm tawn hna le Bawipa na salpa hi na salpa hi an van ti lengmang le amen an tuah le ka hmai chia tawn ko. Pathian sal ka si lo ning hi a mak tuk. Pathian fa hmanh ah chuakka te fa chimh har fa luhlul a duh paoh i tlawng a lengmi rihmi ka si. Fa sal sinak cun kai hlat tuk rih. Atu cu hawikom Pathian fa, Pathian sal, Pathian hawikom, God friend, Pathian hawikom. Hawikom cu a sang tuk cang la biathli vialte ruah cangmi Pathian nih Abraham kha my friend, my friend. Abraham kha Pathian hawikom. Hallelujah. Zei bantuk dah hawikom ah ai ser hna? Genesis 28 rel u. Zeiti Abraham cu Bawipa kei cu leidip le vutcam si ko hmanh ning law. Hallelujah. Hallelujah. Vutcam le leidip ah ai bual cangmi vuidip le vutcam bo ah ai hngalmi ai chia cangmi Abraham Pathian nih my friends. Hallelujah. Hallelujah. Tang i ai thiami paoh Bawipa nih a cawisan hna. Hallelujah. Ai uah paoh a thlak hna. My friend Abraham. Ka duh tuk. Zeiruang thla hawikom ah ai ser. A nunnak kha ai thlah tuk le tang ai dor tuk le vut vuidip le vutcam si ko hmanh ning law Bawipa sinah bia ka van chim ta ko lai. Sodom le Gomorrah a khangh lai ah Pathian nih amah nawl lawng in a khang lo. A kawipa, a hawipa Abraham ka va chim ta lai ti. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih thil a tuah lai ah a chimh bia a ruah rawhmi hna ka hawikom an si. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah. Kha i check ve ti kan duh. Fa ma na si, sal ma na si, hawikom dah na si. Laimi ka hmuh ning ahcun ahohmanh hawikom cu chim hlah. Sal kan um lai ti ka zum bak lo rianṭuannak ah hin Pathian fa. Sahrang nawl kan ram pafim. Sahrang nawl zong piang thar ciammam le mifim kom cu ṭha ti ka theih ve le kum sarih ka komh le kum sarih kan zul khal le mifim kan ti cu a Bible rel ning a leh la ning amak le amak lo lo ha hrang no purha no le zeiti no mang ti lo hoi ti Kawlram chungah Pathian sal hotel kan um hnga maw ti kan um la ti ka zum lo ka ti Tidim pa kam hau khi sal a tling hnga maw a ti Kam hau cu Tidim pa sala Pathian mi hmang tak tak Bawipa nih bia ruah pengmi pa kam hau oi kha cu Tidim ah a um le khi Rengkun ah thawngṭha chim ah an sawm le An i aw Rengkun cu phan cang le an i chingnak lansung ah khan an i khes sual le lam a tlau. Kam hau nih dir dirmun thla cam. Ka pa na min thiang kan thangṭhat. Rengkun ah thawng ka chim na ka fial. Hika ka phan cang. An inn ka hal lo. A ka dongtu he kan i thlau cang. Bawipa lam hong ka piah. Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Amen. A a zoh bak le a hmai ah tai cung a lang lo tai tang a simi a kal. Zul khih a ka ti te. A hmai ah tai tang ke lawng a kal peng la a zul peng la ti a zul peng la a donghnak ah a innak tlun in ṭumbut tiang veranda tiang a phan. A van zoh le a lo inn a phan si. Kam hau hi Pathian nih a hruai tak tak mi pa mi ropui sile Pu Hrang Nawl nih no mang kam hau hi God servant a tling hnga maw? Pathian sal si ve cang hnga maw? Cucu Pathian sal timi cu an si cu. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah! Kan nih thlarau ram ah kan vai thawh le thlarau ah nu, thlarau ah pa kan ti cu. Ti ti hlah u. Nan i lun pat le nan hrulh viar la. Thlarau ah pa, thlarau ah nu. Ai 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 ai. Bible a um lo kha bantuk kha. Hallelujah! Bawipa nih fiannak kan pe seh. Man of God, man of God a um. Hmm. The man of God Moses ti na hmuh lai. Moses hna khi Pathian mi a tling cu Bible bak nih au cu. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Kan nih kan Laimi thlarau ah kan nu le kan pa thlarau ah kan pa le ti. Kan i lun ciammam la kan si tak rua kan ti la kan hnar a puar la. Pathian fa tete kan si rih. Kan tuk rih. Senthang Bawipa nih thlarau fa sala in hruai hna selaw hawi kom in cawisang hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Toi i dor peng ko, toi i dor peng ko. Hallelujah. Kan nih vanzang tlang te hna cu thlarau ram ah cun zero kan si. Thlarau ram ah zero bak kan si vanzang tlang. Nan duh le rak ka thei viar hna seh. Vanzang tlang hi keimah ai timi, a lung a puammi, a lung a nganmi, zu a ding cemmi. Cuti te Bawipa nih a kan cawi duh lai. Ziah Senthang ai tluk in pum a nom. Ziah Bawipa ai phuan peng. Tan an dor ruang ah si. Hallelujah. I dor chin lengmang u. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Kha ka sal David, ka sal Moses. Thlarau ah nu thlarau ah pa i ti ti hlah sih. A hrim ṭhan ka piang thar menmen kan si viar ko. Kha Pathian hawikom Abraham Bawipa nih Sodom Gomorrah khangh a timh cang le Abraham Sodom le Gomorrah ka khangh cang lai. Pathian nih thil a tuah lai ah bia a va ruah a rawhmi pa kha hawikom hallelujah hallelujah Pathian biaruah na duh maw? A hawikom si ding in i zuam. Na khupbil hallelujah ka zate dir ta si pakhat a ngu deng mang ka khut bek si ha chu hallelujah eh biakinn chungah cun ti bak ei phungchimtu zoh ding a herh lo ah phone kha dih lo ding Baibal fian ka pe ko seh. Hallelujah. Kha Abraham ai thawh le Bawipa vuidip le vutcam si ko hmanh ning law bia ka van chim ta la mu Bawipa. Sodom le Gomorrah minung 50 miding um hna salon na khang hnga maw? Ka khang lai lo. Bawipa na thinlung hlah ka van chim ta rih ko lai mu. 40 um na salo teh ka khang lai lo. A ṭum a ṭum a ṭum lengmang le pahra tiang ṭum. Ka chim duhmi cu tang i ai dormi kha Bawipa nih a sawi hna ti chim ka duh. Hallelujah. Kha David zatlan kan zoh cang lai. David tuanbia, David nun lam tluan kan zoh lai. Na theih lengmang. Zan ah ka chim cang. David cu phonglak ah tuu a khalnak in Pathian nih ai charmi, Pathian nih ai thimmi David tukhal tlangval te ai thim. Tuu a khalnak ah tuu a ven khawh, tisa a nei, nilin khawh la tuar khawh dih, sahrang kut chungin tuu vialte a khamh dih. Bawipa nih a hmuh peng ko. Hallelujah. Hallelujah. Hi tlangval pa te hi ka char ahcun ka thim ahcun hmailei ah Israel siangpahrang a ṭuan kho lai ti a hngalh. Hallelujah. Hallelujah. Na no lio tein Bawipa nih an hngalh peng. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah. Kan sa sirem nai ka zoh ziar la anun te ka duh tuk le nungak sining law ka hmang ai hnga dah ka ti mi si. Anun te ai duh tuk le hallelujah. Bawipa nih chuah pe si lo bang seh. Kha minung zohnak zong thei ko cu si lo maw? Ai uah pah mi cu kan cal ah lang cu. Cal ngau ngai cung i thluak tlawm te uah ngai cung um kho si cu minung hi. Ha David Bawipa nih tukhal ang lai thim ciammam le Goliath nan theih dih. Philchin ral an tei kho lomi Goliath a van tei ruangmang le tawinak in Goliath a thah. Nu pawl nih hlan phuah ciammam le Saul nih a thongthong David nih a sangsang hlan van phuah ciammam le Saul siangpahrang an hah chuak. Saul siangpahrang a thin a hung. Ziah keimah siangpahrang Saul nu pawl hla rei phua le keimah Saul siangpahrang pi ngai a thongthong hei ka ti. David a sangsang hei ti. Thinhang sang cu a hnah a chuak. Hnah chuah nei hlah. Hallelujah. Hallelujah. Hnah chuah na nei ahcun Bawipa an thlak te la. Singer pawl ka cawnpiak pengmi hna pakhat singer hla van sa la thiam tuk le singer hla chuak ngeimi kha ai nguter mi hrokhrawl pakhat speaker bawipa nih van cawi la speaker bawipa nih van cawi tuk tikah speaker pakhat ta kha ai nguter mi hrokhrawl Hnah chuah na nei siah cun Bawipa nih an thlak te lai. Bawipa fian kan pe seh. Hallelujah. Singer kan fanu Bawipa nih a cawi siah cun A dang singer nih hallelujah tiah lawmhpi u. Hallelujah. Hallelujah. Pakhat Bawipa nih sawi le pakhat nih lawmhpi seh. Laimi kan ziaza cu hnahchuah kan nei. Hnahchuah i Bawipa nih huat tuk. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah. Saul nih a hnahchuak le David ka thah lai te thinlung a ruat cang. Bible rel u. Hnahchuahnak an ei le cangka Saul cu a thur thlarau nih a tlak colh e. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah! Nahchuah na neih citcet na thur thlarau nih an buai la, an tlak la, na tuar kho lai lo. Hallelujah! Laimi hi nahchuah neimi miphun, mi ka leng phal a hmangmi miphun, hi thinlung hi Bawipa nih huat. Saul nih David ka thah lai ti. A tuanbia nan thei dih ko, tawnang ka chim lai. David kha a zaam cang, ka thah ko lai ti le. A zaam le David zong cu a party pawl, a ralkap pawl um ve cu aw. Amah lei ṭang pawl. David ral tuk thiam pa, na ropui pa, hawikom tampi a nei ve cu. A hawikom lak i a raih hen orhlei kut ai neimi cu Abisai. Abisai ral tuk thiam taktak pa hawi nih an zulh ve le zam si an zam diam. Saul nih thinhang le ralkap vialte ai sawm hna le kan thah hna lai ti cu thah hna lai. David ka duh tuknak cu a doh colh lo. David nih a kenh. A kenh. Hallelujah. Hallelujah. A zaam ta. A dawi lengmang nan theih dih. Saul le ralkap nih an dawi lengmang hna le voi khat cu an van phanh ding bang hna David te pawl kha lungkua chungah an i thup dih. An thup dih le khi thunak pi an lang ti lo. Saul te pawl in ral khoi dah an phanh an van dawi hna le lungkua an thuhnak pawng an phan le khuadah um hnga ti an hmu hna lo. Chichin chap ah Saul siangpahrang ral rawi lio ah a pawngkal chuak cu aw a ek chuak cu a kan in khawh ding hi Pawng a kal angki fual pia ai lo. David te pawl an thuhnak lungkua a va lut la pawng a va kal cu. A chunglei in David ralkap Abisai nih hmuh le ka bawipa David David hi David a va kal a thli ten ti David a va kal a thli ten a puan kipar te kha a va hleh te a puan kipar te kha a va hleh le Saul pawng ah kal nih an kal khuazah an kal ṭhan hnga ti an kawl hna. Bible ka duh tukmi ka duh tukmi Bible ka chim lai. Zeiti Bible nih David nih Saul puan kipar a hleh sual ruangah David a si a vang. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih fiannak kan pe seh. A tuk zong a tu lo, a thong zong a thong lo, a bengh zong a beng lo. A puan kipar a hleh sualmi te kha a ziah me mi puan kipar cu ka hleh sual hnga. Ziah me ka hleh sual hnga. David a nun a si a vang. Khonsaing. Chiaṭha hngahnak thinlung a si vang dih e. Hallelujah. Hallelujah. Kan nih mi kan ti hram ning. Si lo maw? Mi fahnak pek kan duh ning, mi ka hleng kan phelh ning, mi harnak kan pek ning hna, mi kong kan ceih ning, mi kan huat ning hna, mi kan ti hram ning hna vialte hi thlarau mi si lo na ti ngam hna lai lo. Hallelujah. Hallelujah. Na si a vang la. Thlarau mi cu mi hawi dang a pelte van ti sual kha ai ka palh tuk ti an thei cu. Hallelujah. Kan nih cu cei seh ti tongh chin lengmang, ṭhuat chin lengmang. Kha i check ko, i check ko, i check ko. Kan pumpak Bawipa nih thlarau fiannak kan pe dih seh. Hallelujah. Mi ngaihchiattertu na si maw? Mi fahnak pektertu na si maw? Hnahchuah neitu na si maw? Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah. Kha ruat u. Saul puan ki par a hle David a si a vang. Hi Bible nih ka nun hi caan sau tuk a ka cawnpiak. David nun ai dawh ning hi. No mang kai sek peng ve. Hi bia han kai ta peng, kai sek peng ve. Mi fahnak ka pe maw, mi harnak ka pe maw? Mi ka ti hram sual maw? Mi hnahchuah ka nei maw? Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih kan dih lak thiang thlarau nih hi bia ka khat te hi a thar in thawk chuah piak seh. Na nun chung philh hlah. Hohmanh fahnak pe pek ti hna hlah. Na ral ca thla va cam tikah Jesuh nih hallelujah kha ruat cu lo. Khan ti khan a hong chuak an David te pawl a hong chuak ciammam la an zam ṭhan. Saul te nih an dawi ṭhan ciammam hna le zan khat cu thlapa te a vang kawl ah kei ti. Zeiruangah David le a ralkap tlang ah an riak. Saul le a ralkap vialte nelrawn ah an riak dih. David nih ai thawh le ahodah a ka zul lai? Khi hmunrawn an riak ko khi khi kan va kal lai. Bible nih zeiti Bawipa nih mitkuh thutnak a pek hna le Saul le a ralkap vialte an ṭhang kho lo. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih khamh a kan duh ahcun mitkuh thutnak zong mi a khamh khawh. Hallelujah. Laimi thlacam zungzal a si. Kan ram thlennak ca thlacam peng ko. Hallelujah. Teinak cu Bawipa ta si. Hriamnam in teinak si hlei lo. Teinak cu Pathian ta si ko. Timit kuang zong an i phomh an i chaih la. Kan i tlang rua kan um. Timit pawngte khua kan si kan nih cu. Tlang rua an ai tuk. Rungtlang an van ṭhuatmi miakpi la an bom le vialte thong ngaih awk ṭhalo. Vanlawng an ra, nai cu cet vanlawng zong a ra cang. Bom in ha ṭhuat hna zongah Bawipa ai phuan ahcun hallelujah! Hallelujah! Anmah tul lo ko. Cucu si mei. Kanmah chung hi mi vialte thlantlang a zam hnuah thla hnih le cheu kan um thlantlang ah kan zam bak la lo ka ti. Ka fale ka ngakṭah tete he zam voi hnih rawl kan ul cang le Bawipa kan khamh ko kan zam la lo ka ti. Zeiruangah kan tam tuk tikah kan zamnak khua kip ah um awk ṭha lo cu aw a fawi ti lo cu kan nih cu kan zam lai lo thla kan cam. Khuapi an zam dih cang le thla hnih le cheu kan bah ti lawng kan um. Ei a thlan tlang an van khangh hrawng hrang ser bak a chuak khut ding lan na ning kan inn sin kan zoh peng ko. Ai a bom he vei he van chuak tak tak than tlang a saling kha chu kama long kan tang chu kan nang le noi kha chu anmah sakhan i vei ah helicopter ṭumnak te kha bom in an ṭhuat ve ciammam la a than tuk ning ah hin kan inn zong ai phok ve ro kan ti tluk bak sabari chai la Bawipa ka fale hi ralṭhatnak pe ko hna Bawipa ralṭhatnak pe ko hna thla ka cam peng zeitluk in ṭhuat lo ve ti zong ah ka fale nan ṭi maw tiah papa ṭi hlah Bawipa nih kan kham ko kan ni chun ti huar an van i cheih taktak khi bom a fah tuk i vei zongah thal ong an bang le meithal thong rel le voi khat voi hnih voi thum an rel huar ko. Hallelujah, hallelujah. Khrih hnangamnak khi a ropui cu kha a donghnak ah cun kan nau le nih sapa rak kan kian ta ko, sakhan kan phomh cang la le nan inn ai naih tuk ṭung le bom le kuan vialte choi cang la le ṭihnung ko lai ti si ma tiah oi thum an rak kan fuh le e zeiti ṭha nu ngeih lo kan cang ne la kan ti le tlang ru ah thlan tlang tlang ru cu mengkuai hla cu mengkua hlatnak ah kan tak ro bak in kan choi cu thil pakhat hmanh kan i ken lo cu oi khual tlawnnak thuam ka khual tlawnnak bawngbi he ho tlang ru ah thla hra chung phung ka chim cu an khua putar pa nih sapa til hawi na sifak tuk ko rua a ti zia ka ti thla hra na um cang le voi khat man angki lai thleng lo na bawngbi zong mah ning peng but kedan zong na nei rua lo nak cu ka ti nazi um lo le nazi zong na nei rua lo ka ti o vei aw khi thlan tlang kai chia ko le tin ka hong zam la si ka ti zia lai phur lo ti hoi sama nawl hin kan zuk peng kan fial cu le kan pung lo si te ka ti ti bak khar ka lang choi cho ve no Eh, Thantlang a kangh hrawng rang ka mu cio ula. Kanmah chung lawng kan tang cang cu mu. Thantlang khuacung khat a muih ning le a sen ning he a puah thawng a celh ning si lo cu. A mak lawlaw kan si. Sihmanhseh Bawipa ai phuan tikah cun ai phuang peng ko le ti nikhat kha cu a thlen ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Thla cam ko. David luatnak dingah Pathian nih Saul ralkap vialte mitku thutnak a pek hna. Hallelujah. Mitku thutnak zong teinak si mei. Hallelujah. Ngakchia cu phuk si ko. Ha ka peh rih lai. An i hngilh le aw kha David nih Abisai he an choi le a raih he an phah Abisai he an hong choi le zan ah nero khat an i hngilh cang kha Hi kan Saul siangpahrang ai hngilh. A pawngah a ralkap lu a bawi bik Abner ralbawipa ai hngilh. Ralkap nih an kulh dih khat thup. Ai thaw an hngilh tuk le Abisai nih a thi thak cang le David ka bawipa zei Voi hnih hau la lo ti. Hallelujah. Voi hnih hau lai lo. Oi khat ah a za la. Nang cu silo tawng colh na ti la su. Thua na ti la su. Lai mi si silo thua la chuih colh na ti la su. David nih ti tawng hlah. Hallelujah. Hallelujah. Tawng hlah, tawng hlah. Ka tawng lai lo. Hi bantuk minung hi cu aw a thi amah le amah a thi te ko la. Asilole ral tuk nak zongah an thah te ko la. Asilole amah a vai vuan te ko lai. Tawng hlah. Abisai nih a lo e a rim tuk hi. Voi khat ah ai sa ko la ti tila tila tila. Hallelujah. Hallelujah. Na ral ca thla cam hallelujah. Na ral kha kian peng kian peng kian peng le thla. Bawipa nih an sam ni phan te lai. Hallelujah. Hallelujah. Kanmah nih pei mi kan leh lengmang hna le thluachuah pe awk kan tlak lo cu. Thluachuah hmuh na duh si le na ral kha va kian peng ko. Hallelujah. Hallelujah. A tholo David nih a feikawl le a yibu kha a hran thawl ti chiahnak mu a yibu le feikawl kha van la feikawl a lak yibu a lak ai bei choi tlang an kal thaizing kong ceu ciammam le zeiti David a au cang tlang in Ka bawipa Saul siangpahrang na lu nung ko seh. Eh? David aw si lo maw? David na si maw? Ka si siangpahrang Saul na lu nung ko seh. Zan ah khan aw Thah in duh si lo ee, na sin kan phan kha. Na feikawl le na zibu kha van zoh hlik um maw? E. Lak ko hi te. A lang la van pial rak zo hlik hi. Ai thol aw David nih a ralbawipa Abner kha ṭhuat cang lai. Abner ralbawipa nangmah kha thi awk a nai tlak. Zeitla dah na siangpahrang kha ṭha tein na ven ne lo. Hallelujah. Hallelujah. A ralpa man kha zoh ṭha tein na ven lo ti cu. David thinlung hi cu ka duh tuk eh. David thinlung cu ai dawh tuk eh. Hallelujah. Zeihmanh na, na siangpahrang cu na ven ne lo. Nangmah kha thiok lai tlak eh. Ziang na ven lo ṭha tein. Saul aw, a lung hong fim pup le maw? Kei vial nih tluk hi thah i ka dum lengmang. Thluachuah i a ka cham lengmang. Ai thawh le Saul nih ka fapa David ni khat khat cu aw siangpahrang na cang te ko lai ti ka theih cang. Siangpahrang na can tikah aw hong ka that hlah law ka chungkhar vialte zong kha ka that hna la lo tiah siat van i ser a hei ti cu a bon lo ning a sual ning hi David nih ai thawh le aw kan that bal hna lo tiah chiat ser mi kai kam hallelujah hallelujah kha nun kha nei law Bawipa nih an cawn zungzal ko lai hallelujah Thinlung hmutu Bawipa Pathian. Kirawk sang so ah hi tluk ka tei ko le. Thak lu so ka thah tu ko la ka lo cang ko tiah tlun ding si ko cang cu. Satan nih sa ṭim ṭawn peng le ah a ngah lo ka thah hau ko. Ka siangpahrang ṭhut rak a tei te ko lai. A phang peng ko si. Dori hlah si ti cu. An dawi lengmang ṭhan lo. A lang in David ka duh tuk ṭhan si David nih a lang hmuh le maw siangpahrang na lu nung ko seh. A ziah siangpahrang pi nih hin kha va king ti ma va king va king sama siangpahrang a ziah he ramvaitu pa nih va king meithal i a dum lengmang bantuk hin siangpahrang nih David ui hrik ceu simi pa hi na ka dum lengmang. Hallelujah, hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Culawng silo kha hlan te khan ka sim ta lai. A zibu le feikawl a lak lio i a ri lio khan hei ti David nih maw siangpahrang a ziame siangpahrang pi nih hin uico thi cia uihli a simi pa hin a ka dum lengmang. Uico a nungmi uihli hmanh ai ti lo. Uico hmanh ah a thi ciami uihli David nih a bu ah kha uico thi cia uihli tluk ka si ti cu. Hallelujah. Hallelujah. Nai hmuh ning a sang tuk sual maw? Bawipa nih fiang kan pe seh. Nai hmuh ning i sang hlah seh. Senthang nan zate kan hmuh ning hi tang thla peng ko sih. Hallelujah. Bawipa nih cui peng ko hna la. Si mei. Ka duh tuk ee. Ka duh tuk ee. David nih a nunnak bu ah zoh hmanh u. Uico ai ti lo. Uico thi cia. Hmanh i a pum cungah uihli a ummi uico thi cia uihli ceu simi pa David thi cia ka dum lengmang. Hallelujah. Hallelujah. Kha bantuk thinlung leimi khi dawh Pathian nih cawisang timh hna cu. Hallelujah. Na kalnak kip ah, na rianṭuannak kip ah, na phaknak kip ah zan ah ka sim cang kha. Hodah ka si ti vai philh hlah. Pakhatnak, pahnihnak, toidor tein zeihmanh ka si lo ti nun khi i tlaih peng. Hallelujah. Bawipa nih an cawi hrim lai. Nai uah paoh le an thlak lai. Na ngawng sah paoh le an thlak lai. Hallelujah. Hallelujah. Kha a sau tuk ai lai. An kal lengmang le an dum lengmang le David nih thah duh thah tuk hnga. A kenh peng, a kenh peng, a kenh peng. Toidornak lam tein a kenh zungzal. Hallelujah. Bawipa nih za cang selaw a ti le a sau tuk ai la mu zatlan kha. Hallelujah. Hallelujah. Saul siangpahrang cu Philistine ral khat an va tuk lio kar lakah nun a huam ti lo le ah vawlei nun ka huam ti lo hna hnok tuk. Siangpahrang si ṭung i lungretheih. Siangpahrang si ṭung i nuamhnak hmuh ve lo. Tlangro inn he motor um ve ṭung i chungkhar nuamh ṭung lo nan um sual maw? Hallelujah! Hallelujah! Malaysia phanh ṭung i sivangh zungzal. Malaysia phanh ve ṭung i nuamhnak nei lo nan um sual maw? Saul siangpahrang! Siangpahrang sihmanhsehlaw nuamh ni a nei ti lo. A nun lam tluan pe ai dawh lo cu. A thinlung pe pe ṭhat lo cu. Nun huam ti lo le khoi thi cang ning ti le amah a fei kawl bak kha ral tuknak hmun ah i bawh khuh ning law ti le a fei kawl kha vulei ah put le a bawh khu le tleng zuk a chunh le a thi kho ti lo. Misual tuk hi an thi zong hi aw hawi thi an thi lo cu. Vainam amah vai nam lila lai chun kan mawṭaw lila hi kan thihnak si kho. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah! Kan singnun vialte hi kan lohnak a si kho. Bawipa lo in cun Hallelujah! Ai bawh khu la tleng zuk a thi kho ti lo le a ral bawipa a phawputu pa van ka that law law van ka cik hi cuar par tal lo sutin mi nih an ka thah law law tung la le ka duh lo ka that law law ti le a that ngam lo a siangpahrang si tung that ngam lo Amalek tlangval pa a ra ve cang ngan le ai thawh le ra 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 hi ka thi kho lo hi van ka cik ka hong hi Amalek tlangval pa nih cik mi ṭhalo tuk pawl he an tuanbia ai dawh bal lo. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah. Male hi Bawipa na ṭih lo ahcun na luphumnak si kho. Ram thumnak zong khi ruah lo piah na luphumnak si kho. Saul zong ramlak ral tuknak ah a thihnak si ko. Pathian he kan lawng ṭha. Hallelujah. Hallelujah. David ka uar tuknak cu Saul a thi cang le na rak kei si selaw siangpahrang ṭhutdan kha na vai cuh colh la cu. Si lo maw? E ka ralpa thi cang van ṭhat hoi va ṭhu cang ning lo. Ai cuh lemmam lo. Siangpahrang ṭhutdan ai cuh lemmam lo. David nih zeiti? Bawipa, Saul a thi cang. Khoika dah ka va kal lai? Hallelujah. Hallelujah. Siangpahrang ṭhutdan a zuan hnawh lo. Pathian nih Hebron ah va kal ri. Hebron ah va kal. Hebron. Cu lo cu siangpahrang a van ṭuan siamam le kha Judah siangpahrang David a van ropui tuk le ram tam tuk a tei le a lian ngan tuk cang le aw a fap a hong tar zuahmah ai. A fapa Absalom tlangval chuak thiam padawh tak hong cu za ve ai. Absalom hi sual tak cu a pa bak dawh a ṭhutdan a cuh cu mu. Ai thawh le mipi vialte kha lamton ah a kuh hna a hnamh hna ka dule ka unau pawl ka pa cu a tar cang lo aw zeihmanh a ṭuan kho ti lo keimah fapa hi siangpahrang ah hong ka hmang cang u keimah nih ṭha tein kan uk khawh hna lai bia kan ceih hna lai nan duh ning tein ka pa cu a tar cang ṭhutdan a cuh cu tawinak nan theih ko khi khuapi laifang ah a hawile vialte kha sizung hna le a pumh hna le siangpahrang an ser le siangpahrang rangleng bantuk an tuah le siangpahrang thuam an aih le muko an tum le Absalom siangpahrang si cang ee an au. David nih siangpahrang in thlalawng hei chawnh le zeidah an tuah bak khi thawng hong thang le ilo Absalom nih siangpahrang na sinak an cuh e tawng hna u a ti lo phomh hna u ka ralkap vialte phomh hna u ti lo zeiti David nih i tim si lo zam si. Hallelujah, hallelujah. Kian hna u sih. Mi a kian zungzal tu lamtluan, David lamtluan, Jesuh Khrih lamtluan hmuhsak cu Jesuh cu vailam an kalpi zongah a kal ko. An beng a let hna lo, an beng a let hna lo. David nih let hna hlah u, zam u sih. Hika Bible ka rel lio ah ka mitthli rak tla bal. Zeiti David kha a tar cang ṭung le tlang i an zam lio ah khan ti David nih kedan lo tein a zam. Hallelujah. Hallelujah. David lamthluan cu ka duh tuk. A fapa a kenhnak ah kedan hmanh danh man loin, danh thiam loin tlang ah bal lengmang na zam cu. Zam a zam a zam. Saul e Absalom a fapa party nih hoi tawng hlah si that hlah si keimah ṭhutdan ah ka ṭhu cang lai siangpahrang ṭhutdan ah ti cu an dawi lengmang, an dum lengmang hna, an kelh an kelh lengmang hna. A pa David nih zeiti Abisai a ralbawi, Job a ralbawi kha ka fapa maw harnak pe sulai ci aw. Hallelujah, hallelujah. David thinlung he ai dawh tuk ee. Kan nun chung Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. Kha na lam tluan zong ve ar dum lengmang la misual tu kan ti cu rang tu mai cit le Absalom ramlak ah tlang cungah a pa san dum le ramlak i rangtum ah citnak ah rangtum le hlawh lengmang le kuhthing nge a ṭemi ah ani a hawng sa mit chuak thiam si ko rang nih a hlawhnak ah kuhthing nge ah ai tap le rang nih a lanhtak le ai thlai cu misual tuk hi aw an thi ai dawh tawn lo tuk aw. Bawipa nih fiannak an pe seh. Khala cang ka aw David nih fahnak pek hlah u aw a ti nain Abisai duh ti lo, Job dah duh ti lo. Hi tluk i a pa a tar cangmi maw hi tluk hin a dum lengmang tu ah ngah lo thuat lan ti ko seh. E khi Absalom ai thlai khi khi ti le an lang bang ti a lang in yili thal bakin hui in selnak ti an kah lengmang la thingkung cungah an va zuan hna la lu an cik thi thawng thang ciammam le David nih thawng theih pa sang si an au tu ke ti zei thawng dah si ka fapa Absalom dam maw Absalom a thi e David ka duh tuk zeiti maw Absalom ka fapa Absalom aziah me nangmah ai ah keimah ka thi ko lo Absalom. Hallelujah, hallelujah. David nun cu ai dawh tuk e, ai dawh tuk e. Nun run check va ti kan duh. David cu e Bawipa nih cawi lo ding si lo e, cawi sal lo ding si lo e, a thinlung put ai dawh tuk e. Hallelujah. Maw Absalom, Absalom, ka fapa Absalom, ziah me nangmah ai ah keimah ka thi ko lo ka fapa. David rawl ei duh ti lo, rawl a ul. Hallelujah, hallelujah. Cu nu hmanh ah cun tawinak in aw cu hi ral an dawi lio ah cun Absalom a ral pa a ralbawi pakhat Simei um ve cu. Simei, Simei nih David kha alang alang chia ser cu hor ral ah David te hor chungah Absalom te an lio kha Simei le ai thawh le maw David va thi va pul nangmah thisen chuahtu pa in chia seh chia ser cu Abisai a thinhang tuk le ka bawipa David he maw a langchiat a ser e a khi uico thi pa nih khin hoi ka vainam kha tan thum ah ka va tan la ti David nih ai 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 tila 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 chia cu ka ser cuahmah ko seh. Hallelujah, hallelujah. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Chiat cu ka ser cuahmah ko seh. Zeicahtiah Pathian nih dakaw David khi chia ser awk tlak pi si khi chiat va ser a ti sual ko hnga. Chia cu ka ser cuahmah ko seh. Thlau hlau thlau hlau. Abisai nih ka duh lo e ka siangpahrang David vainam in tan thum ah ka va tan la. Uico thi cia bantuk. Ka la ka la ka la fahnak pe la fahnak pe la. Hallelujah. David nun hi tiu. Tuzan Pathian bia kan phuanmi na nun chung ka nun chung Bawipa na thawng chuah piak seh. Hallelujah. Na kalnak kip ah i nunpi. Hallelujah. Kha ti khan Absalom a thi. Saul a thi cang, Absalom a thi fawn. Cu tikah Judah he Israel he miphun dih lak an ra. David, nangmah nih kan dihlak Israel he Judah he siangpahrang kan ṭuanpiak ko. Hallelujah. Hallelujah. David nih siangpahrang ṭhutdan ai cuh lo. Bawipa nih a za a ti tikah a ṭhutter mei. Hallelujah. Ṭhutdan sang a cu duh hlah. I cuh hlah. Hallelujah. Ṭhutdan sang ṭhut awk tlak na si ahcun na ṭhu ko lai. Hallelujah. Bawi fiang kan pe seh. Atu chan la bang cu nai ngai zi tam tuk le ka phaknak kip ah hin bu chung zongah nai ngai zi Khrihfabu chung zongah nai ngai zi fing le tlang in nai ngai zi a khua ram in nai ngai zi Laimi phun ah khat dih. Laimi kan te nau nak siseh. David nih zeihmanh ai cuh bal lo. A za tiah cun David ta si ko. Hallelujah. Hallelujah. Chiat a sertu pa Simei kha Absalom a thih hnu ah David te pawl an hong kir le chiat a sertu pa Simei nih khan elo Absalom ka ralbawipa thi cang te ka siangpahrang thi cu te David ah ka thah la ti phang le tiva pawng na rak bawh le Simei nih an hong tlung le siangpahrang David chiat ka rak in sermi kha ti si caw kan that bak la lo tiah chiat i ser hong ti cu tuk sual cu ka ti kan that bak la lo tiah chiat i ser hong ti le David nih a tho le kan that bal la lo tiah chiat kai ser ti. Hallelujah, hallelujah. Cu David cu Bawipa nih a uar tuk le Salm 69 ka relmi kha David cu fater ah kaa ser i siangpahrang vial tiah a sang bik ah ka ser lai. Hallelujah. Hallelujah. Siangpahrang vialte a sang bik ah ka ser lai. Bawi fiang ka pe seh. Sikale pawl ah thil hami nan um. Ha? Thil hang tel hlah u, king hlah Pathian nih. Bawipa nih fiang ka pe seh. Mi mit au ka zoh lo tuk caan Bawipa ka thangṭhat. Biatak lawng chim ding. Hallelujah. Cu si mei kan dawt tuk hna hi. Siangpahrang vialte lakah a sang bik cu David si. Zeiruangah uico thi cia uihli bo ah ai chiami pa. Hallelujah. Mi puan kipar te hleh sual mana a si a vang i ai chir tukmi pa. Hallelujah. A ral vialte a kian pengtu pa David. Hallelujah. Hlan lio ah David tukhal pa timi hla ka thiam maw ka fanu? Si. Singker cu thiam viar ding si cu. Hotel na thiam maw? Hallelujah. Hlan lio ah. tukhal pa te David siangpahrang ṭhutdan ṭhuttertu ti hlang nan thiam lo maw? Singkar cu nan thiam viar ding si cu. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Laitlang in kan singer pawl vialte khi phungchim kan zul tawn hna le thawngṭha ka chim ka chim ka chim ka le ka chimmi khan rak a thinlung hi rak sawh cang hna le ka chim thlu ka bak ah sapa an van ti cang ko cu. Atu tuzan bang la si selaw Naomi kha dir son la cu keimah van ti ko la hong dir la na ṭhuat cang ko la. Hallelujah. Speaker la singer ti kan a pe yu um cu mu. Bawipa nih fiannak a pe ko seh. Hallelujah. Kha a sau tuk sual la ti. Ai tawk bak. Pakhat hrawng hrang peng ai tawk ko seh. Tuzan David zatlan David lamtluan Saul lamtluan kha zoh ko la. Saul nun ai dawh lo ning le a thi a chiat ning le David nun ai dawh ning le a tuanbia ai dawh ning kha zoh ko. Laimi kan dihlak hi David nun hi nei kho selaw. Hallelujah. Toidor tein mi kian peng selaw, mi fahnak pe hlah selaw. Hallelujah. Bawipa nih ṭhutdan sang an cawi peng ko lai. Hallelujah. Hlorhmi si na duh le toidor nun tein kal peng ko. Donghnak ka zul u. Peter kuat khat ti u. A ngan panga, a hme paruk. Cucaah a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa ko u law amah nih a caan a rem ti tikah an hlorh te hna lai. Hallelujah! A bia Bawipa nih thawng a chuahpiak ko seh.